Урамра кӗркунне. Апла-тӑк налук тӳлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Перекет банкӗ ҫакна меллӗ тума сӗнет. Транспорт, пурлӑх тата ҫӗр налукне килтен тухмасӑрах тӳлеме пулать. Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗнче Перекет банкне онлайнпа налук тӳле акци пуҫланчӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Камӑн Перекет банкӗн картти пур, унӑн халӗ налуксене ҫӑмӑллӑнах тата хӑвӑрт Перекет банкӗ онлайн интернет-ресурс урлӑ килтен е офисран тухмасӑрах тӳлеме май пур. Уншӑн комисси те илмеҫҫӗ. Ку вӑл питӗ ансат, кирек хӑш вӑхӑтра та тӳлеме пулать. Харпӑр хӑй кабинетне кӗме банкӑн кирек хӑш банкомачӗ урлӑ карта логинӗпе парольне илмелле. Ун хыҫҫӑн www.sberbank.ru сайтра Перекет банкӗ онлайн уйрӑма кӗмелле. Банкӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющин ӗҫӗсене туса пыракан Константин Киргизов каланӑ тӑрӑх, Перекет банкӗ онлайнпа карттӑллӑ 78 пин ҫын туслашнӑ. Малашлӑхра ҫак йыш ӳсесси куҫкӗрет. Республикӑра пурӑнакан 720 пин ҫыннӑн банк картти пур. Вӗсенчен ҫур миллион ытла унпа час-часах усӑ курать. Пӗлетӗр-и, юлашки ҫур ҫулта налук инспекцине килнӗ тӳлевсен 95 процентне ҫынсем Перекет банкне каймасӑрах онлайн мелӗпе куҫарнӑ. Пирӗн сайта кӗрсен те ҫавах, тет налук службин Чӑваш Енри управленийӗн пай пуҫлӑхӗ Юрий Евлампьев. Банкӑн сервисне уҫмалла та тӳлемелле. Перекет банкӑн клиенчӗсен йышӗ ӳссех пырать. Паян карттӑпа ӗҫ укҫи кӑна илме пулмасть. Вӑл пулӑшнипе банк паракан ытти ырлӑхпа та туллин усӑ курма май пур. Ҫакна валли пур ҫӗрте те ҫӗнӗ пунктсем уҫаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫнелле вӗсен шучӗ сакӑр ҫӗре ҫитмелле. Банк клиентсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те манмасть. Парольсемпе операцисене пӑрахӑҫланӑ чухне усӑ курма юраманни пирки аса илтерет. Пароле ултавҫӑсем кӑна ыйтаҫҫӗ. Перекет банкӗ онлайнра кирек хӑш вӑхӑтра та регистрациленме май пур. Ҫакна октябрӗн пӗрремӗшӗччен пурнӑҫласан налук тӳлекенсене вара парнесем кӗтеҫҫӗ. Апла пулсан васкӑр перекет банкне ҫитмешкӗн. Игорь Поручиков, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика.